Kulumka, norona Rwng Tv video lam sopyo. Gachang siwo, Khwna angka 2 March, Khwna angnai chongmare ni lekhamung, tai asuk 5 year ni pore, ketal khai Khwna government chongsajangnai. Chini predict ni motivik ngake, ti pramotha thang totok, tai bo taklai government form khaimana na haima tongo. Tamu himale, jehetu ang Kokborok bai video khayungake, Tiprasa rong ni bagin sasiwana, JDC area ni, semao BJP rok paima karon ngakai IPFT bai gedale. That means sema mane no 2018 no ang sema non charijaka ajora onok saimano IPFT wo Tiprasa rok je tabuk tipramotha no support khaiman haigake no aprobo khai tongo ngake je Tiprasa rok vote joto BJP bai alliance mane bagai BJP wo thangpai bai kha ngai taklai khai amo joto tipramotha wo tese phiroge hebebe uka amoni bagi tipramotha thangtotok ADC area J20 tongmani tai general area to angasuk sia angtam ni bagai general ni saimia karon ga kai Tiprasa population komaro haipano thangimano tam thangme tongnai baksa bukso constituency wo 30% ok tongo Tiprasa ngai tai onyo dofa ni borok rok onyo party kabangma tongo ga jaga wo khagjak thanga kai Tiprasa paimano bubagra paimano amkuno no dawo gakai ani bukhani mote ang sai khnar ka norbo nong bukhani mote ano comment madyam te nor ano sai khnar di butui hai khana butui no amsungna hambai khnan bagi jotono no best of luck.